Tere, ma olen Jan. See on päev minu elus. Tööpäev hakkab mul siis tavaliselt kella 8 hommikus äratusega. Teen hommikusöögi, kohvi kõrvale ja siis kuskil kella 9 hakkab tööpäev pihta. Lisaks võrkpallile on minu tööks veebiarendus sellises firmas nagu Lumav, kes teeb veebipoode erinevatele firmadele. Minu töösel siis on back-end arendaja ning sellega siis alustan kuskil 9 hommikul. Teen tööd siis kuskil 11:30, siis lähen peale seda veel kooli. Et kord nädalas pean käima koolis koha peal, aga kuna õpin IT-teaduskonnas, siis õnneks saab enamik loenguid vaadata järele. Ma teadsin, et ma tahan tehnikaülikooli tulla juba 12. klassi kuskil poole pealt ja siis ma kandideerisin ja saingi siis küberturbe erialasse sisse. Ma tean, et hästi paljud sportlased on läinud edasi treeneriteks, kes siis samamoodi saavad spordiga pärast edasi tegeleda, aga selle jaoks on samuti vaja haridust ja siis et tahtmist. Ma arvan, et ma treeneri tüüpi väga inimene ei ole, et selles mõttes mulle IT sobib paremini natukene. Nii, nüüd kooli peab tehtud. Lähme sööma. Nüüd läheme sööma Oivikusse, spordihoona enda kohvikusse. Oivikus saame meie sportlased süüa tasuta, sellepärast, et spordiklubi maksab meie eest lõunad kinni. Ain, kuule, täna on tõesti hea supp. Aitäh sulle. Siis lähen tagasi tööle, kuskil 5:30 töötan õhtul ja 6 siis on õhtul trenn. Olen see sportimisega, ma arvan, tegelenud terve elu, et väikse lapsena elasin linnast väljas veidi keelejuhal. Ja seal oli mul siis maja taga jalgpallivärav, korvpallirõngas ja samamoodi oli ka võrkpallivõrk. Kui kooli läksin, siis hakkasin rohkem võrkpallil keskenduma ja lisaks veel mul on ka 2 väikest venda, kellega koos tegelikult see maja taga igal moodi võisteldud siis erinevatel aladel ka. Kõige parem on, ma arvan, see, et lähed õhtusesse trenni ja lihtsalt unustad kõik selle, mis sa koolis oled teinud ja kõik, mis sa tööle oled teinud päeva jooksul, lihtsalt unustad ära ja mõtled võrkpallile kas või 2,5 tundi. Et see on see kõige parem, et suudad lihtsalt täiesti korra sellest aju puhtaks teha. Selline põhjus on siis enne meie mängu, on soojendus. Alguses teeme natukene pari peale, siis natukene lööme ja särime. Ja nüüd siis korjame palid. Võrkpallis mulle meeldib see, et see on võistkonna ala, et ei pea üksi võitlema väljakul. Ning lisaks võrkpall on kiire mäng, et kui pall on mängus, siis ei ole üldse puhkust, aga samas ei ole ka nagu jalgpall, et peab kogu jooksma edasi tagasi, vaid on ka mingisuguse selline on-off natukene, et kui pall mängus on, siis on tempo peal. Kuna mul on selline hästi painlik töö, et veebiarenduses saan õnneks oma nädala tunnid enda kokku teha ka natuke hiljem, aga üldiselt ikkagi jah, ma olen endale sellise rutiini tekitanud, et 9 töötan. Kui on näiteks vaja minna võistlusugugi Võrru või Lätti sõita hommikul, siis olen teinud erandeid, et näiteks bussi peal teel Võrru olen töötanud natukene, et need tunnid natukene lihkuvad siis mõnikord, aga see on pigem erand. Kaugelt tuleviku plaan on veel oskagi täpselt öelda, et tahaksin kindlasti IT-ga edasi tegeleda. Siis erialaliselt ja samamoodi võrkpalliga. Et võibolla kunagi minna välismaale mängima, veel see ei ole ka kindel. Aga IT-s on kõik võimalik, et saadki arendada kas või teiselt poolt maailma kui vaja ja samal ajal võrkpalliga tegeleda ka. Et praegu jah, on 3. kursus, et ma proovin või teen bakalaureuse kõigepealt kindlasti ära ja siis vaatan edasi, kas lähen magistrisse, kuna mul on tegelikult sama eriala olemas ka magistris. Või siis lähen, kas näiteks kui saan välismaale kuhugi pakkumise või näiteks see mõttes tööga niikuinii keskendun edasi sellele ka. Kõik need asjad kuidagi peab ära tegema. Tänaseks on siis treeni tehtud, nüüd pessu ja siis koju õppima. Selle päev minuga.